Ub npawg, kuv tseem yuav mus rau lub zos sab nraud mus tham kuv tus hluas nkauj na. Tau ob hnub no hauj lwm ntau ntau, kuv tsis maj mus xauj kuv tus hluas nkauj, kuv tseem yuav mus xauj kuv tus hluas nkauj na. Es koj mus dab tsi los no? Los txog hauv ko ces ib tug qaug cawv ntxuav li ko. Yog npawg, mus tham hluas nkauj los? Tus hluas nkauj, koj tus hluas nkauj nyob nraum zos, lub npe hu cas ne yom? Ub npawg na, kuv tus hluas nkauj mas lub npe hu Paj no. Kuv tus hluas nkauj lub npe hu Paj mas nyob rau lub zos sab nraud li npawg le. Kuv yuav tsum tuaj mus tham na npawg na. Tag ntev lawm kuv tseem mus tham kuv tus hluas nkauj na. Es koj ho cas koj los txog ko thiab? Npawg, koj tus hluas nkauj npe hu Paj no los? Hluas nkauj hu Paj no ces kuv nyiam muab mus na, muab kuv mus rau lub koom lub rooj tshoob ntawd. Lawv tus ntxhais yuav txiv ntawd ces lub npe hu tias Paj no li. Npawg, pab koj tus thiab, saib cas Hmoob yuav koj tus hluas nkauj xwb. Ub npawg, tom zos mas muaj ob peb tug hu Paj no. Xyov koj hais tus Paj ko, ntshe xyov puas yog kuv tus hlub thiab npawg, es kuv lam mus xyuas saib kuv tus hlub puas nyob tsev, es kuv hais li. Mas qaug cawv dhau. Npawg, yuav mus no mus, mus saib seb koj tus qaug cawv dhau kuv tsis paub ces mus kuv tsev xwb, koj mus ib tsam koj mam los npawg. Ub, npawg, koj tseem tsis tau mus tsev los? Ub, cas koj qaug cawv ces koj lam los pw no no. Ub, koj lub zos puas nyob ze peb lub zos thiab mas, tso kuv mam coj koj mus tsev. Ub, npawg, koj sab npawg, sawv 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 sawv. Ub, npawg, sawv sawv sawv, sawv mus tsev. Koj lub zos puas nyob nrog nraum kuv lub thiab, puas nyob raws kuv txoj kev mus thiab, tsis mas sawv ob leeg mus npawg, koj qaug cawv no, kuv tsis kam koj pw teb chaws no ne, teb chaws no tsis yog koj vaj koj tsev na npawg na. Npawg, li ntawd koj lub zos nyob twg thiab koj npe hu cas na? Npawg, kuv lub npe mas hu tias Pov Dag no. Es koj lub npe hu cas no npawg? Koj lub npe hu Pov Dag no los? Cas koj npe zoo luaj na. Kuv lub npe los, kuv npe hu tias Nws Ncaj Lem na. Kuv npe hu tias Nws Ncaj Lem na. Kuv tsis lem lem ne. Paub niam tij muab hu Ncaj Lem no, tsis paub xyov hu li cas li. Paub tias hu Ncaj Lem xwb, koj muab kuv hu Ncaj Lem xwb los tau. Ub, nyob li mas zoo siab tau paub koj npawg. Tag kis no kuv tuaj phom koj tom ntawm hav no na. No koj hais tias tus lub npe hu Paj no tom lub zos na, hais tias mus yuav txiv lawm no, es kuv mus txog qhov nws vaj nws tsev na tsis pom nws nyob tsev lawm es pom nws niam nws txiv tawm nram qhov rooj tuaj hais tias nws tus ntxhais twb mus yuav txiv lawm no, thov kom kuv tsis txhob tu siab thiab no. Tu siab kawg npawg. Muaj li ntawd thiab npawg. Li ntawd ces pab koj tu siab npawg. Kuv no kuv kuj mus tom lawv zos ntawd tsham thiab tab sis mas tsis paub. No mas kuv pom lawv tuaj tshoob tsis coob kawg thiab tab sis mas tsis paub nws yog koj tus hluas nkauj no. Li ntawd ces pab koj tu siab kawg npawg. Li ntawd ces wb mus tsev xwb. Nyob li mas wb mus xwb npawg, npawg Yaj Lem, wb mus tsev. tsam dua lub ntuj. Ua li npawg, plab dawb siab heev os npawg. Mus cas, mus cas. Npawg, koj mus ntawd muaj li thiab los? Muaj li thiab tiag. Tu siab kawg. Tu siab.